Nyob zoo. Nyob zoo mas. Thov txim ntau yom, koj npe hu li cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi yom? Kuv lub npe hluas ces hu ua Phiab Hawj no, tab sis mas kuj yuav poj niam lawm ces tam sim no lawv kuj muab hu ua Tsav Phiab Hawj. Kuv yog xeem Hmoob Hawj na. Yog Tsav Phiab, xeem Hmoob Hawj yom. Ces kuv nyob Noo Hais. Koj los hais tau ib zaj kwv txhiaj pub rau peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus tau mloog lawm, tab sis ho tsis nco qab nug txog koj lub qhov qhua los yog nug txog koj lub neej. Ua li koj twb ho tau hais tias koj muaj poj niam lawm no, ua li koj tsev neeg muaj pes tsawg leej thiab koj poj niam no koj ho yuav qhov twg los thiab muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Nyob zoo, kuv poj niam ces yog nkauj Hmoob xeem Vaj, ces wb twb sib yuav tau yim lub xyoo no lawm. Ces kuv tsev neeg ntawm kuv kiag ces kuv muaj ob tug me nyuam lawm na, kuv poj niam thiab kuv wb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces kuv muaj ob tug nyuam ntxhais, kuv tus ntxhais hlob ces hnub nyoog twb muaj 7 xyoo ntau lawm, ho tus ntxhais yau ces muaj 5 xyoo ntau lawm. Ces kuv yuav kuv poj niam puag nram Xoom Xab Maim los yog lawv hais tias hauv zos Xoom Xab Maim los dhau av liab nram hav nrad los. Ces wb kuj los ua lub neej ib yam hais txom txom nyem kawg nkaus thiab. Ces xav tias yog yus los tsis pom kev thiab txom txom nyem dig dig muag, ces yeej xav lawm hais tias thaum ua ntej yog yuav poj niam ces yeej xav tias yuav tsis yuav, tsam muaj me tub me nyuam ces txom txom nyem zoo li niaj hnub tam sim no. Ces yuav noj yuav hnav ces yus tsis pom qab mus khwv mas tu tu siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Yog ib tug neeg dig muag, luag tej laus hais tias laj ntseg ces tam dig muag, dig muag ces tam tuag no ces yog kuv lawm ntag na. Ces yeej tu siab kawg, yus yuav tau poj niam los muaj me tub me nyuam, kev noj kev hnav muaj ntau tsav ntau yam tawm tuaj, kev mob kev nkeeg yuav tawm tuaj muaj ntau yam kev txhawj xeeb mas yeej tu siab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Ces hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej tseem ho pom kuv thiab no los nej hu xov tooj los nrog kuv tham ua si los yog hu xov tooj tuaj nrog kuv tham ua si. Yav tag thaum kuv tseem hluas kuv kuj muaj cov phooj ywg coob thiab. Kuv yog ib tug neeg kheev tham, txawj tham thiab kuj dag tau lom zem thiab. Ces kuv kuj muaj cov phooj ywg coob leej ntau tus, tiam sis lawv kuj mus ua neej ces lawv pom kev ces lawv ua lub neej zoo tag lawm, ntshe lawv tsis nco yus lawm es kuv xa xov los yog kuv hais rau kuv ib tsoom phooj ywg, nej pom kuv thiab nej ho hlub txog no los nej nco qab ntsoov hais tias thaum ub peb kuj yeej yog phooj ywg zoo zoo, es nej yeej tuaj nrog kuv nyob tag hnub tag hmo los yog ua si, tso dag tso luag ua si, es nej hu xov tooj tuaj nrog kuv tham laug hnub laug hmo kom txhob tu tu lub siab thiab txhob kho kho lub siab es thiaj li xav ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Es kuv yuav los tshaj kuv tus npawb xov tooj rau nej na tsoom phooj ywg. Tau ntev no lawm peb yeej sib ncaim, cov ncaim tau tsib rau xyoo lawm los muaj, thaum ub kuv nyob rau Xeev Khuam no thiab. Ces cov phooj ywg kuv kuj muaj coob leej nyob rau Xeev Khuam no thiab, tiam sis kuv rov qab los txog ces luag ua neej muaj tag lawm, tsis muaj peev xwm yuav mus noog luag lawm, cov luag pov hnav yus lawm. Es kuv tshaj kuv tus npawb xov tooj rau nej, sib ncaim ntev ntev ces pov npawb xov tooj tag lawm. Es nej ho hu los nrog kuv tham ua si thiab, kom kuv txhob nyuaj nyuaj siab seb puas nim no daws tau kuv txoj kev nyuaj siab ntxhov siab me ntsis thiab na tsoom kwv tij kwv npawg na. Es kuv tus npawb xov tooj yog taab tob, yog 030 544 1617. Es yog nej tsoom phooj ywg leej twg nej tseem xav hais tias thaum ub kuv kuj yog nej ib tug phooj ywg zoo thiab nrog nej tham lom zem, nrog nej nyob lom zem thiab no ces nej hu los nrog kuv tham los yog hu tuaj nrog kuv tham kom kuv txhob kho kho siab thiab txhob chim chim siab no na tsoom phooj ywg na. Ua tsaug. Ces tom ntej no mus txuas ntxiv mus koj yuav hais zaj zoo li cas pub rau peb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom kwv tij sawv daws tau mloog? Ces kuv txuas ntxiv no no ces kuv xav rov qab los hais ib txoj kwv txhiaj uas plees nkauj nraug. Txoj kwv txhiaj no mas nws muaj ntsis yuav thooj li txoj pov tag thiab. Txoj no no los nws yeej hais muaj ntsis yuav thooj li txoj pov tag los yog kuv hais dhau ntawd mus lawm, tiam sis tej zaum yuav hais tau tob zog. Yog li no txawm kuv yuav hais tau tob zog thiab hais tau qhov twg tsis yog thiab tsis zoo los thov nej tsoom phooj ywg, tsoom niam npawg, tsoom niam phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub thiab tej phooj ywg uas tsis nyiam kev plees nkauj nraug los ho zam lub txim pub rau kuv thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais tus laus tus hluas. Yog nej leej twg ho tsis nyiam mloog kuv txoj kwv txhiaj ntawm no los tsis ua li cas, nej zam lub txim pub rau kuv na. Peb lam hais coj los ua si, mloog ua si ua kev lom zem daws lub caij lub nyoog xwb, daws lub siab lub ntsws xwb. Yog li no kuv hais tau li cas los sawv daws lam mloog thiab, txawm hais tau tob tau ntiav los sawv daws zam lub txim pub rau kuv tus dig dig muag thiab tus txom txom nyem no. Tiag tiag mas kuv twb dig dig muag thiab kuv twb txom txom nyem lawm mas kuv yeej tsis xav los hais cov kwv txhiaj ntawm no. Ib tsam peb ib tsoom ntxhais hluas tub ntxhais hluas luag tsis txaus siab rau kuv yom. Tiam sis kuv kuj los txog ces kuv tus yawm yij kuj hais tias nws xav mloog ib txog li ntawd ua si thiab no ces kuv thiaj li xav lawm hais tias cia kuv muab hais seb kuv hais tau li cas. Yog li ntawd sawv daws nrog kuv mloog na. Niam tos ntxhais kom li thiab kuv wb nim ua nkauj ua nraug nyob rau ntuj sib txhoov liaj txom. Hais nyuag kev deb niam ntxhais kom ces nim nyob rau kom ib rooj teb txiv tub li kuv nim nyob tag rau kuv tuaj. Ho lawv ib rooj ntuj ua deb deb ua luam lawv li no kom li thiab kuv wb sib tham. Ho kev nkaum hais kev nraug ces nim yog kom li thiab kuv wb tham hauv lub xov tooj lawv xaiv xov niam. Ho ntxhais kom ces nim twb yuav tsa ncaum hais mos nyum nyoos tias txiv tub yog muam niam ib hnub twg kom nce hlo lub dab toom ho thiab dab hlau ya plaws rov los txog kuv niam ntxhais no mas cia kuv lub cev nkaum xwb rau kom ho nce li hlo. Sim neej no ces yuav cia kuv niam ntxhais li kuv no lub cev nkaum xwb rau kom coj mus puag pw los lawv tsaug zog txiv tub li kuv nim ho twb yuav nco nco Hmoob niam ntxhais li ntawd kom ua luam ces txiv tub li kuv thiaj rau siab ntsuj ntso mus khwv tus nyam. Hab txhiab lawv nyam puag npam siab qas kws yuav los paub ua nyam Nplog txiv tub li kuv ces thiaj li yuav txog ntua xyoo no ci pas hab tsiab los 30 txiv tub li kuv nim tau yoo ho txiv tub li kuv thiaj tau nce hlo lub dab toom dab hlau ya li plaws los txog ntua ne. Hab rab niag teb los rooj ntuj ua teb chaws no niam ntxhais txiv tub li kuv nim thau hlo lub xov toom lawv xov cua los hu Hmoob niam. Ho ntxhais li ntawd kom los Hmoob niam ntxhais kom ces twb yuav teb tuaj tsis qab nyob tsis tsuag niam ntxhais yeej vim yog kom ces lam ho dag siv txiv tub li kuv cov nyiam txhiab ntxias siv kuv li nyiam puag niam ntxhais zaum no ces txiv tub li kuv nim los txog tag tes hais nyuag sib ntua los Hmoob niam ntxhais kom lub cev nkaum xwb ces luag nkaum ces luag twb muab nom nqaim ho tag twb yuav tshuav kua txiv tub li kuv ces nim twb yuav los caum tsis tau kuv tej nyiam txhiab los nrhiav nrhiav tsis tau kuv tej nyiam puag. Niam niam ntxhais sim niag nees, ho no es wb nim yog ua nkauj ua nraug nyob rau ntuj sib txoog liaj txom nyuag kev dab niam ntxhais, tag wb ces nim yog ua nkauj ho thiaj li ua nraug nyob niam ntxhais, wb nim tham tag hnub los hais tag hmo, wb nim hais txhim twb tsis tau txhua niam ho ntxhais. Thaum txiv tub ua li kuv nim nyob rau rooj ntug rab teb tuaj puag tim ub qab mus ntuj ntsuab niam ntxhais, sim neej no kom ces twb yuav hais txhim txhim hais tias txiv tub yog muaj niam ib hnub twg kom ces twb yuav nrog tau lub dab toom dab hlau nrog huab tuam sib tw yus es los txog ntua peb rooj. Hais yuav teb no ces niam ntxhais li kuv yuav tso plhuav kuv niam ntxhais lub cev nkaum xwb ces luag nkaum rau kom ib leeg xuav sim neej. Ho no ces txiv tub li kuv thiaj li yuav nco nco Hmoob niam ntxhais li ntawd kom es twb nom nqaim los nim qab xwm zaub tsuag sim neej no txiv tub li kuv ces npam hab siab qas kws rau siab ntsuj ntso mus khwv tus nyiam puas kom tau tus nyiam txhiab. Txiv tub li kuv nim rau siab ntsuj ntso mus npam hab tau tus nyiam puas lawm nyiam txhiab. Xyoo no txog ntua ci pam tsiab, txiv tub li kuv ya li plaws nrog lub dab toom hab thiab dab hlau los txog sib ntua niam ntxhais. Txiv tub li kuv ces nim rho hlo xov toom lawv xaiv cua es hu kiag Hmoob niam hab ntxhais li ntawd kom tias kom nyob rau ces ntuj ces teb twg nyob pem toj los nram hav niam ntxhais kom ces twb yuav teb tuaj hab lawv tsis qab sim neej no ces txiv tub li kuv los nrhiav Hmoob niam ntxhais li ntawd kom los twb yuav los txog nim pom tag Hmoob niam hab ntxhais li ntawd kom ces lub ntsej muag tsis luag li nyab niam ntxhais yeej vim yog kom ces cev nqaim ces twb raug luag muab noj ho tag es txiv tub li kuv los txog ces nim twb yuav tshuav kua ntshav sim neej no ces txiv tub li kuv nim los nrhiav kuv puas nyiam ho los tsis tau es los nug txiab nyiam phav los tsis pom ces nim tu tu txiv tub li kuv no siab ua luaj no. Niam ntxhais sim neej ho no thaum wb ua nkauj ua nraug nyob rau ntuj sib txoog liaj txom nyuag kev deb niam ntxhais kom ces nim twb yuav hais seev yus yees rau txiv tub li kuv tias txiv neej hab tub yog muaj niam ib hnub twg kom ya li plaws los txog peb rooj nyuag teb no ces kuv niam ntxhais li kuv no yuav muab kuv lub cev nkaum ho xwb rau kom cais nyob ywm siab li lawm tsav tsheb thiaj li ua rau txiv tub li kuv ces nplooj siab nplooj ho ntsws dhia tig toog es twb ua rau txiv tub li kuv hnov Hmoob niam ntxhais li ntawd kom lub suab plom li loog txhua hnub los lawm txhua hmo es thiaj ho li ua rau txiv tub li kuv pw los tsis tsaug zog es muaj ho pw los tsis tsaug zog es txiv tub li kuv thiaj li npam siab qas kws xyoo no thiaj tau ya li plaws los txog ntua nej rooj ntug rab teb los teb chaws Nplog es sim neej ho no ces txiv tub li kuv nim xav yus ywm tias sim neej no ces ntshe yuav tau los hlub lawv nkaus me, hmo no ces yuav tau puag lawv nkaus ho hmo es ntshe yuav tag niam txiab ib sim neej no ces ntshe yuav lawv tsim nyog es txiv tub li kuv ces nim twb yuav los txog nim rho hlo lub xov toom Ho los hu los nim twb tsis hnov Hmoob niam ntxhais li ntawd kom teb toom ntuv los rab teb twg los es nim twb yuav hnov tag pom. Ho mas xyov pom Nplog hais tias sim neej no ces kom li, ho hnov pom mab es pom Nplog ces nim hais tias txiv tub kom lub niag xob toom lawv xob cua kom huv ces peb muab tsham, ho tsis tau xa tsis, peb muab tsham tsis nyob tuam nquab tsis tau es yeej vim yog kom ho tus me qub kom yeej vim yog kom tus me hluas nkauj lawv tseem mos mos ces twb mus ua nyab tag tuam lawv tsis to. Sim neej no ces txiv tub li kub ces nim ho twb yuav qaug lub zog lus liam tib luag twb tsis tsim nyog los txog nej rab teb os rooj ntuj teb chaws no. Niam ntxhais thaum kom hab li thiab kuv wb nim ua nkauj ua nraug nyob rau lub xob toom lawv xaiv cua. Niam ntxhais kom nrog txiv tub li kuv tham ces niam ntxhais kom nim twb yuav hais lus mos muag tuam, ho lawv tsis luag es kom hais ces kom twb ntsub tes zag tes zag. Niam ntxhais yeej vim yog zaum no kuv yuav raug lawv kom dag. Niam ntxhais kuv txiv neej hab tub ces tsis paub nim ua rau kuv txiv neej yawg ces txom siab txom pab nyob yam ntsuj ntshis txiv tub li kuv yeej vim hais yog twb nqhis nqhis kom lub txiv mis txiv tub li kuv thiaj tau muab tes teev nyiam. Hab txiag qas lias sau los kheej kawg sim neej no yeej vim yog kom txawm ntsa raug kuv plawv sim neej. Hais no ces thiaj ua rau txiv tub li kuv nyob rau rooj ntug rab teb tuam puag tim no es thiaj ua rau txiv tub li kuv mus ke mus los ho lawv ke ntog es nim twb zoo puab ci tas ntuav los neeg qaug cawv sim neej no ces txiv tub li kuv xav yus ywm tias muaj niam ib hnub twg yog kuv ya li hab plaws lub dab toom dab laug los txog tes nyuag sib ntua ces niam ntxhais sim neej no ntshe kom yuav muab ua kuv leb tsum tsab los pua chaw niam. Ho ntxhais ntshe kuv yuav tau nrog kom pw nyob ywm siab deev ywm plaws sim neej no ces txiv tub li kuv thiaj li ho yuav mus npam tau es tus nyiam txhiab es nyiam pua tuam ho los puv hnab es txiv tub li kuv thiaj ya li plaws los txog ntua nej rab nyuag teb ua rooj ntuj ua teb chaws no es niam ntxhais zaum no ces kuv xav yus ho ywm tias muaj niam hnub ho muaj ho lawv ib zaug es kuv tau los ntsib kiag kom ces niam ntxhais sim neej no wb yuav sib hlub kom tawm lawv kua rom es cia sim neej. Hab no ces cia kuv hlub kom koj tsim nyog es kom hlub kuv los kom tsim nqi es kom thiab kuv wb hlub ces wb hlub kom los kua zib niam ntxhais sim neej. Ho no txiv tub li kuv nplooj siab nplooj ntsws ces thiaj li yuav lwm tag tes nyuag sib dhi es txiv tub ces nim zoo zoo siab los txog rooj ntug rab teb no es nim tsis zoo li kom hab los thiab kuv wb hais rau lub xob toom lawv xaiv cua nyob yav ntuj tag ntuj puag thaum ub es niam ntxhais txiv tub li kuv los txog rooj hab ntug rab teb no los nim twb yuav ntsia rooj ntug ces ntes ho ces ntuj ces teb twg tsaus ntuj hab tuav sib nti ces nim tu siab ua luaj no xaus xis ntiam teb los lub ntsig zaub nim hais rau peb ib zes tsoom hab Hmoob es nyob rau sab ntuj puag tim ub ne puas nrog paub mog.